Fartana. Aitna sözü adını. Adınız nasıl? Femiye. Femiye. А фамилия нас? Эмирсалиева. Сіз қачыншы елда доғдыңыз? 25-ші елда. 25. Ханда доғдыңыз? Партинте. Аз қалдыла партинте, пек астыла. Хартана, айтыңыз, бұл партинит нечін өле адын қойдылар, партинит? Білмеймін ба, нечін. Бұл бір қызың ады ең әді? Бір ұрым қызың? Йоқ. Білмейсіз өле? Сіз насыл мәліде доғдыңыз? Мәліміз... Орта мәлімі, я? Мәліміз ең әйданда. Ипақ көйді, да ол? Ипақ көйді. Қач мәлі бар әді? Көйді? Қач мәлі? Аша мәлі, ұқар мәлі. И все, ипақ көйді? Аша мәлі... Қызлар бар еді, біз ұқармайды, қызлар еді. А сіз білесіз, анда көйде жәмі бар еді? Жәмі бар еді, да. Шымды да тұрі? Боздылар, боздылар жәміе. Жәміе боздылар, мінаресі қалды, мінаресі да. Мектеп бар еді? Мектеп бар еді. Дөрт сынып? Дөрт сынып. Дөрттен соң 5-ші класса дермен көйей барырдық. Кімін білесіз партениттен? Кімін білерім? Әпісін білерім. Машын ең кімсі? Тантана. Евлар әпісі білерді. Мешан. Сой әпісі. Тантана әпісі бұқыр бабамызды тантана. Ағламаныз тантана. Айтыңыз, кімін білесіз? Қатықчілер. Қатықчілер ең әйтімізді. Соны әді. Абдуль Тейфук білесіз? Қатықчілер білеміз. Сізін сойыңыз? Сойымыз дейлі. Сойымыз дейлі, ама көйдешіміз әйді. Қартана, яқшы, давайте башқа лапетері. Айтыңыз, сіз білесіз өле адларын Аян Су көйде? Аян Су, Аян Су, я білмейм. Сон варады анда Валван Дере, білесіз? Білем. Алегор. Білем, өйерлерін білем. Калепот. Да. Аюдах. Анда насыл көйлер бар еді янында? Қызыл көй. Қызыл көй бар еді. Сон насыл. Дермен көй кетер, тепе. Күркулет. Тепе күркулет. Күркулет. Сон. Далдан кетіп кетерді ке Құрзупа. Құрзупта бізе яқын көй еді. Артек. Артек. Суық су. Сол суылардан кешіп кетерді ке. Қартана, сіз бала оғанда барыр дейіңіз дағыға? Чечеклерін топлар дейіңіз? Ағыламаныз, Қартана, ағыламаныз. Қартана, айтыңыз, насыл партинитте не бар еді жәңтен әвел? Не көрдіңіз? Жәңтен әвел не көрдік? Жәңтен көрдік үші. Партинит көйе, яқшы көйе, біз кім жоғал барды бізді. Қалды, қалды, Қартана, қалды. Евлері дәм тұрып. Үзмейміз, үзмейміз ағырлары, кәбірлер үшін отырлары. Үзім
koymazdı kimse. Aramaz da, taramaz da. Kimseye koymazlar bana. Erkoyları, milleri olur, çıraşıllar olur. Bizim koyumuzda yoksa kimse kalmadı. Bir iki ballar var, ballar da kandırlar. Neçim kaldı? Onların balları kaldı. Balları kaldı ama bilmem bunlar kandırlar mı? Gelişmez de sizge. Ne küçülü mü aldı? Sizin ananız kaçıncı yılda? 29. 29. Хартана, сіз білесіз Аюдах ефсанесін? Білеміз. Білесіз? Айтын. Гнифтир хая. Білесіз өлі, йо? Аз хая? Гнифтир. Yok. Şöyle kuma yok. Ama büyük bir kahve için. Bizim partinin koyunu arakan adam da yok da. Arakan tarakan var yok. Ne için var? Ne için yok? Anda Star Krim, anda da var bir hatun açık. Вот он торуну Диляра Рустемова. Римзя Панайта. Может, все шепка. Римзя Панайта. Если храм. Надо ему на храм, там есть храм. Если храм. На Римана, да? О, хачаш. О, Ерундохозанчусин. Ерундохоз. Ну, о, яхши били коин. Ладно, яхши били. Магай, ты ордан Ситмирага вар. По-моему, Ситмирага Марина, да, партнерка. Ситмирага йог. Вот там тогда Фетепан не ты за кировский хандал, а Фетепа кировский хандал был. А вот, а уж ты мало моя ремиссия на карамель течет, да? А он тогда со Фетепа, у яхши бит, у я ему дохнешься. Бог темерчи, да? Йог. А хандал? Йог, у кировский янда приедет вот тут. А тоже тантаналарын бір дәнесі, олар 12 дәне еддерінізе сіз тантаналар, ана 12 дәне бір дәне. Мен білейм, дан Варди Буйкомбатта яшапты. А ол дәрі әметлі олды. А мен оны яздырдым. Емірсәлі. Сағы олғанда. Бұдан апасы Петти. Сағыда. А ол қач яшында? 29-ші сенеде бұл яшыда, ең кішкілер еді. Қалғаны ең қал болады неше. Ну, айтыңыз, Хартана, сіз айтысыз, сіз торын олыз? Мен торын олам. Не айты Хартана, партенит ақында? Ну, Хартана тікаран ағылай. Не айтысыз гер вақыт көйін ақында? Мен? Ой, мен ұшы ұқымдан шығып келдіңіз, ешелен чөп нем еқта. Не әр вақыт айты Хартана? Сіз айтыңыз өзіңіз ағыламанын айтын көй үшін язачақ. Қойымыз яқшы қойым. Ана өлен айтын бір шейлер, кімі білесіз? Тантаналар чоқайды. Күрешчілер, да, олар? Күрешчілер бар еді. Күрешчі тантана. Тантасын еді. Ну, Хартана, сіз анда партинете оғанда Билердіңіз дағыларын адыларын? Но уже ақында қалмады, да? Қадымда бір бармазыдың дағы. Ничен я, вақсы баяғы яшын. Аулес, білесіз сөзлерін? Фтуламақ. Баланы фтуламақ. Насыл сұхат? Фтуламақ. Не дұрын?
Ну, Хондахламах. А, Хондахламах. В Туламах айтилер партенитли. В лесу злерн белис нефри. Нефри. Почки. А, нефри почки. Сон этот. Мамушака. Белесис? Нет, дорогой. Мамушака. Махчалача. А торнус били? Нет, дорогой. Сейчас на нет. Во. Мамушака был этот. Гуляш. Это... Примула. А? Примула. А, примула. Чеченья. Белисис? Чеченья барди ачилы. Ахбардах кибе амасара. Лопата. Лопата. Атхулах. Сіз қашысынып бітірдіңіз? Еді. Еді? Сізін Германияға алмадылар? Германия алдылар, ауыл жайдылар. Списыға яғыздылар. Сон тәрсін бір қалды. Көйін қалқы қалды. Сәкізде бір 2-3 ай оқыдыңыз, да? Е. Сәкізде июн айына же оқыдыңыз? Е. Son mektebi kapattılar da. Ben 7'yi okudum. 3 ay işte bu cenk başlayınca. Nasıl этот bayram bayramlarını geçirirdiniz köyde? Bayramlar olurdu işte. Bayramlar. Hıdırlıyız. Hıdırlar bayram olurdu. Kurban bayramı. Навруз, Навруз байрамы. Навруз бар иде? Навруз. А Йылбаш бар иде сизде? Йылбаш бар иде. Йылбаш байрамы бар иде. Сиз яшлар топланыр дениз? Оглан, огланлар я да кызлар? И эбевден юрер дениз? Эбевден юрер. И не айтыр дениз? Каланда, каличи. Олар белки башка сөздер. Джомал. Джомал, джомал. Джолпах. Йох? Я да каланда, каланда, каланда. Йох, гуляет маздинс. Бидали бажалардан ибрилдер хопка чыклата. Итнен бараба. Онда ужагын башына отурулды. Бир семья полная семья, 5-6, 5-10 адам, бала чагасына ужагын башына отурулды халк чоксу. Как але национальный, пек яхшы атеше каршы, гүзел. Башка үйлер де чок. Ну, ужагын башына отурулды, эм ашардыр, ашкана, ашкана дердир уна. Унда ашардыр, соң ужагын башына отуруп, чай ичердер, кабе ичердер. Ана вакытта биз бажадан ибрдик не? Бир куту. Байлап ипнен барабар, сон унда коярды джевиз, хуруа бу, мейва хурусу. Ше не, не тапсалар, ону коярды, сон биз чекип алып, сау ол деп, кишлердик башка дама. Дамлар, абле дегиз инде, дан топрак дамлар, дегиз. Биз а сизде насыл, дам йок эди? Дамбуз бар эди. Керамет, яда топрак. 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 Топрак сизде. 5% бар эди кыры. Топрак эди. Там чепесине тропиночка бар эди и денизе түшөт. А, бар. Денизге барыр денис? Ялдамага белесиз? А насыл денизде бар балыклар? Хамсинен де айтыңыз хамсинен. Бабаңыз тутады не? Хабабай кутады сизде. Айтыңыз да бизге айтыңыз. Хамши тады, руслар тады хамши. Улар тады, улар ганы сатып алады. О вакытта селькасыз тады, балалдады. Чок идла балы. Сон дан насыл бар? Март айында, март айында балык чок олурды. Балыклары чыкпа, гелкіп, ашарды.
Абалханын сақалдығы. Анда бар Султанка, Элек балығы, Юлан балығы. А вот медуза насыл ладжак, медуза? Медуза, шевле, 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 шевле. А татар где насыл? Шафлика йохади или все? Йо. Шафлика. Медуза дядя, пустовна. Насыл? Медуза дядя. А хулидья, белисти снеды? Хулидья, бельмем. Хулидья бу чух-чух балабан кибе. Чухчу балаван деле? Хули где? Катопла белисис нет? Катопла. Катопла. Кашу. Мышых катоплады. Балады. Кези делают для. Кези. Мышыга. Какие мои котоплады? Варайте. Да, ну. Обязательно ман. Мышыға кеди дедіңіз, е? Кеди дедіңіз. Мышық, мышық баласына. Мышық баласына. Палгурия бар дедіңізде. Бар еді, да. Шағанья. Бар еді. Бүтін ау лафларын соны, абу румский течение идет, да? Я, я. Бізім халқы ярысы анда яшайды. Донецте. Темыз Ялталы адамлар, Ялтадан шыққан. Тау, бери. 230 ел берісті. Ну, Екатериновлар болдығында. Он үшін чоқсы лафларанда татар және сөздер бар. Хартана, сіз білесіз түркі ерлайсыз, йо? А как же? Шрахта бежит. Сис. Бирабер хочу я шесть. Да. Он ел. Он ел. Я до Егерма. Езем Егермилдан бери я стройка опер. У нас чё я шесть. У нас Егермилдан бери. Без. Он ел без без он ел. Доксан и кинжилы съезем он. Да. Ну Бирабер это. Корышесіз, ерлайсіз. Я ерламадық, но корышемізді, ергін сорашамыз. Ерламадық. Қартана, насыл түркілерін адларын білесіз? Түркілерін адларын ады шоқылар. Анда партынетте ерлі түркілер бар сізде. Бақашы сізге оғыр етінде. Бір дағынен бағылы, яда бір деренен бағылы бір вар тюрку. Нас тюрку, айт. Мен яздырдым, ама мында йоқтыр, да? Дефтерде. Маға бұны айты, бұл от айтыңыз іске хрында. О айты, Хартана, Ремзия Хартана, да? Ремзия па? Ремзия па, бағын, сізіне яш қылған болда, е? 25-ші сен елер ұрғарыда. Ақылмағы, значит, Халасын қызы ол. Сөйле бір түркі евлері бар су башында де, сөйле. Евлері бар су башында, денелері бар да сол қашында. Амат бұл түркілер шоғында. Насыл даңы ялбой түркілер бар бізде? Шоқ айдылар енді, қайсы бірсі ақылымызға қалар. Сіз яшылар олғанда не қанда кетшерердіңіз ақшамларын, не япардыңыз? Уақытта қайдықы кетшер жоқ. Ақшамлары енді әуе отырырыз. Ақшам ұлса, өзе қызлар шығары шықмазды. Шықмазды? Пек сұрог әйдді. Только тойлар ұлса, жүйін тұсып қайтардар әбіде. Жүйін тұсардар жүйін. Белке чешме бардыңыз. А чешмелері барыды оларын, чешмелері барыды сізді, да? Чешмея суя барса... А ну, как же, у вас лафетерлер, да, бір-бірінен лафетерлер, да? Кем не? Ну, бір-бірінен, да. Кызлар, обланлар да хошылыр, да. Да. Ана уледа... Чешмеден ау қаштар да арзы қызы. Айдан ау қадан, да? Да.
Хартана, сіз сүргінліке қанда түштіңіз? Шарихан? Анда Кемалака яшай? Қызылташта, белкі білесіз он, Гурзуфу? Алиме апте? О, яштыл Кемал. Бізде яш. Йо, ого, ода Еврам, беш сенес балас, я да Еврам. Шарихан. Йо, Шархана я шаган, ну. Кемалака. Шархана, билиши он, да? Алиме апте. Алиме апте, билир. Ну, Алиме апте, не лидя, да, о. Кызылташлы Алиме апте, лесло. Гурзуфлы. Гурзуфлы. А, Гурзуфлы. Шымды яшайлар, Кызылташта. А, ши Кызылташта яшайлар. Оғысы Решат. Он бабасы Сах, что ли? Да. Решат. Художник Решат? Или как? А, художник, Осман художник. Осман художник. Он МЖС-ы. А, он МЖС-ы. Білесіз ола? Османы біледі, мен Шариханлыдыр. Османы біледі, а вот, сіз білесті, мен шо ұмытты, мен Шариханлар яқшы біледім, ама. Анда қызылшы, қатташа, не, Решлепад отырды. У нас көйді Решлепа, он на хай партнитлейді, да? Сон, мұнда Джаксин яшайлар. Асанак. Мұнда Джаксин. Білесі сала? Оны сіз білмек керек. Джаксин ел. Хайша, бұл не? Мұнда яшай. Каш, как его? Тюкян, что ли, тут айлар? А у Тюкян тайлар да? Джаксин. А, білмек. Олар да Шариханда. Сетхали. Сейтхали. Сейтхали айтесін. Джаксин деген о да. О, Шариханы дегелі. У Шарханы дегелі о. Бұралма, алма, патташкен кім о? Шарханы дегелі о. Хартана, айтыңыз бір шіле. Ну, бір история айтыңыз, икейе. Бақтышлер, чоқсы Шарихана түшті мұна. Анда-мында пекас үшкен бір. Халк не япарди койде? Насыл иш? Ишлерді, ишлерді. Бақшалара, бақшалара ишлерді. Ишлерді, ишлерді айтын, да? Сүтін екердір, бақшалара ишлерді. Бойканан не партиз ярдым етерді, заулада айтын. Ау, тұтын кешірмее бар едіңіз, абы? Анам, шылар айтын. Анам, чоқ бар екенді түтіне. Мәт түтіне, ә? Түтінерді, бүш мақтан да бар. Ауна айтын, да? Biz varıp anamıza yardım etmişsek planını doldurmazdı, son yazmazdır. Turzacan yazmazdır son. Ha, yardım etirdik, ipleri tutun, geçirilir, abli iğneler, iğne metalistikici, geçirilsin, geçirilsin. Sonra onu yollasın ipi, ipte siyazını onun nesinin beraber. Ana son. İp 5 metre kadar dolan son, bunu alıp gidip bayrağısının da niyere. Spesiali abi niyere var da. Tay? Yok, tay o son kışta yaparlar onu, tay. Evde demet yaparlar, demet. Tütünleri abi koyup kuruyan son. Böyle yapıp, son bayrağı demet yapıp koyarlar, tay yaparlar, tay. Tayları son yakışı olan adamlar, usta adamlar bayrağı. Соны отправка yapaylar uzaklara. Belki Hartana bili yüzüğüm osterirdiniz evde. Sortlarını bilirsiniz, yok? Sortları yakışı yüzünden var. Çavuş. Çavuş. Şaşlı. Çavuşlar, marha, çabbaş, leket. Leket var mıydı sizde? Leket yüzüğü. Leket. Yok. Asma, asar diye kışta balaban salkımlar olur diye. Оларда Каттапурга. Этот мускат, альятика, Александра мускат. А у лебелисе сезон драндофула. У чичеку ли? А, чичеку, да? Драндофула. Драндофула. Сис чарандофула, эти сис. Йо, обязательно. Йо, а эти сис. А что-то. А, дарадофула. Яйляда овы. Яйляда овы, жанда, бекселе бабам. Хырмызы овы. Дары докладан жейп еліз бұчақын. Адан бар, драмбардақ. Драмбардақ. Хырмызы.
Доғыры. А вот Қыдырле солғанда не япардыңыз? Қыдырлезе кітаблер, мезарлыға кітаблер. Мезарлыға. Сізде Азиз бары дейо? Партынетте. Яда Дерменкөйде бары дей? Партынетте, соғық суда Азизлер бары дей. Соғық суда? Андан кешіп, Азизлер бары дей. Бірдене Азиз бары дей. Дайығы, айы дағым ішіне. Чөпесінде, яда? Йо, дебінде. Дебінде? Денізің янында, йо? Денізің янында, дебінде. А бұл қанда? Куркулеп тарапта, йо? Йо. Куркулеп тепе? Біз анам мені алып барған еде алып, еде оқытма ауызым. Дерменкөйде бар, де, үч Азиз. Анда Дерменкөйде сіз қач сынып оқыдыңыз? Дерменкөйде оқыдыңыз? Анда Дерменкөйде чорманлар бар, чарух. Мен балам Дерменкөй. Да? А кімлерден? Аджилерден. Аджилер? Әжілер енді білмен бұлар, нас дейін білмен, мұны анам яқшы білер кімдерден, но әжілер, фамилиямыз Әжиев кетер. Значит, әжілерден де, да, сервер әжілер. Әжілға барып кеген, әжілға барып кеген, қарда басын. Бұлар епсі яқында да мәкілі олдылар. Босилер, боси. Босилер епсі анда, ей, бабам да евлері тұрғанда біз ардық. Военный. Военный, Ибраиме, олар епсі. Учалықлар, не, мы набьерили, шо така зермен көйлі учалықлардан. Да? Она бы еще такая ремень. А решат Вардидан Чарух, этот бештерек коинде. Инициативник. Донское. А у Ридванака есть. Ридванака. А у Ридван у партизан. Бу Чарухладан Дигель Дикетчик, после Дермен Коля да был. А у Ридванака иди, что Ульвием баб Анасы, Ульвие же тоже Чарухладан. А Ульви? А Ульви ханда мында? А Ульви да ки, да? А Ульви да? А Ульви да? А анасы сапар? Анасы баканкай, не тирамету оқы да, машина че койып кетіріп, мында болып. Ульви, анасыны зеді білі о. Ульви. А сіз мында келгенде Дерменкөйде істедіңіз? Топырақ алма. Дерменкөйде ошы. Сіз участвовали вот в этом? Да, 90-жы елі. Вот айтыңыз оның ақында. Учай отырдық жаңында. Йо, учай отырдық шы пикетер емеді дейінен көе. Сон не... Не, ну, не яптылар сіз. Я зайда қызам. Йо, йо, я сынабли, мен... Я бұдан алмайды. Ну, алыр, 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 ищите. Енді мен... Қачыншы елда? 90-ншы елі май айына, башла, мұнда 5-ші, он түмеді числасын қачыншы елі. Мұнда пикетер неттік іште. И учай сентябрінен жүз қатынадық. Менің анам да мұнда тұрды, Ауштада. Пикетте. Бек, мен енді чух адамлады білмем де, енді уақытте. Абу Каден білі, әпсіні білі. Бұ Ришат Ака уақытте, бұ Зекепа, Шазепа, Дермен Көйлілер уақытте. Алла рәмет елесін, бұ Халяка Чарух мен таныш етті Дермен Көйлілермен. Мен ханна білі жүмірден өкілі, мен Өзбекистан баласы. Уақытте мұна бұ Дермен Көйлі, мұна бұ Дермен Көйлі деп таныштырды. Сон, бізім неміз өзі Анда Ауштай кеп, Дерменкөйден участка алачамыз деп тұрды біз анда. Сон Дерменкөйден бермеділер. Сон не апайықпен бергенен сон мұндан алайық дедік. Йо, анда балабан этот ұрыш олды. Столкновение. Ұрыш олды. Оның ақында айт. А оны, йо, мен оны бармады. Мен оны... А, сіз көрмедіңіз? Йоқ, йоқ, йоқ. А бұл не? Кешмедім. Она, білесі, олар келішті те, которые заявление қалдадылары Дерменкөйе, мен олар че йоқ айтым бұлады. Йо, йо, мен анда йоқ айтым. Мен ищеттім, но мен не участвовал мен оны. Мен просто бұл Ауштан пикетіне
нетти все. Вахтяна. Бизим Демен Койли объедешь, Алим бабасы да Демен Койли едешь. Ага. Он надо участка верить, если он вермедля, да, он надо участка. А блин, да хау. Чтобы Донской-таки Адам, а он не дра, а ты не? Ризван Акаяк. Вот, урушта оба. О, инициативе, халяк. А, айтерди, инвахат айтерди, что нас урушта, как, какое это был? Е, Ульвия, Улад. Улады все, без мандан еткенец, он Уладан да китле, да Демен Койли, а без китмей, да канда Демен Койли. Алда без мандан участка. Айтнес вот озу хар бабан заханда хартана. Бельмис. А сис хачинджи его? Мен 51-нчи йыл. Мен хар бабам уже йок иди. У тап мында хырымдан еткендере сиз билесиз. Рахметли Бойкана мен 55-нчи йылы кечинди Өзбекстан бабам анасы. Башка мен не билечим. Бир халам сак калыптыр 25-нчи сенеден. Ода Октябрьский район алтылышы. Шын. Баба тараптан, Майденовка деген ерде. Хачин же это? Майденовка. Елда доғды? 25. О, 25-нчи елда доғды. Но, ну, яхшы лафити хата? Блин, яхшы да, но чок шейн білмезу хата. Білме? Білмез. Анам да? Анам чок, анам ондан чок білер. Чем халам? Бір ана келгенде, сен, мен айтырым, келесе анасын ема келдірсе, анасы ати. Нечен арикеты тих, шимды вот стих сахламая, месалечен партынетке келдых, о ерлерин агылары варыди, партынет тили варыди. Он стих тикаран сахламая. Адетлери, нелери. Ну доғды, ауат керек тамына. Шимды, біз білмек, бізім нелер білмесе, бұл сіз вот партынетке келесіз, ама уле вот кому-то бы не родной он сізге. Чүнке доғмадыңыз, білмесіз. Мен 78-нчі жылы бірінші керек әген едім партнице. Ол тапханы едім іште. Партнице жы Крымске Нуряка отырып, о да партнице, Крымске халда, Олендан-да отырып. О да 25-нчі сене мүлі қалды. Пешенімді тілтар бар партнице? Ее, бар. Қаш, бір 15-е 20 сене бар? Ол малдық, да, но бізім көйден кімсе оқанды. Да? Башқа көйден кімсе Мына штучны халы десең олажақты, ана ескі қырыма екі дәне еділер, ана анда бір дәне кедірский, мында анамне беш дәне. Сіз көйдешілер көрішмейсіз бір-бірін? Йо, бұлтыр көйдеш несі малы маяғы олды, басала, чоқсы келмейді. Сіз бардыңыз? Йо, мен бармадым, йо. Мен яқында бармадым, ама 2-3 елден бері. Ну, мен Буйкуамбат ақында чоқ таптым. Ескендер аға чолақ. Вот мандая добрый день, Шай. Он бриги надо молочек, да это чехет шин. Никое нужно халха халмалита. Баллар халмала мэнди. Мы на бу дамитли халля качух билызы, да, бу дермен койчин. Ой, олен шилер айтылся. Ну, дермен кой ахында мен язды. Ридван Акан есишті, акарсы. Башка. Уладын аппазы сағы екен, аппазы ака. Ризван дұры, Ризван бар? Ризван бар, Ризван. Дұрыс көйді. Рәметлі олды? Рәметлі олды, да? Рәметлі олды, шоқтан рәметлі олды. Шоқтан деген шоқтан рәметлі олған, мен оның евіне де барған едім. Оларын ағасы бар, Халил Ака. Ну, ағы рәметлі олды, заречен өтірді, мен заречен өтірді. А Халил Акан қарысы? Көрбекүлі. Емене апа бізге сойы. Мен жүз заречен өтірдім. Мой телефон. Улада яхын қошылы. Анда бар бір ауыстағы қарбаба, Белял қарбаба. Е, пек яқшы мұ қошылы ма? Е. Пек яқшы. Анда маз, чоқ пек чоқ демен көлләшін айтты. Сон Ридван Аканың еміне барған едім. Бұл Виен анасы Бакан көтірғанды, бізден де отырған едік, анда көлішкен едім. Адан бар бұл Долинада ялбой халқы білмесіз? Вот сіз чоқ білесіз анда халқын? Білмем, бізім, это Долина, бізім Долина айтыз. Да чоқ па бізім ялы бойлы яшай? Демен Койни партнеттен білмем да кем. Гүрзуфтан белке. Сұрыштырмек керек. Білім, потлашын айтып оланым. Хартана, сіз ханда чалыштыңыз? О, кәртте еші чалыштың. А? Бұйық еші чалыштың. Да? Сөйле, сөйле. Елі Өзбекстана. Өзбекстана.
Özbekistan'a ben buhalcırıyım. Ha. Maşallah. Пахта пункта бухгалтер. Йо, это... Компост, коммунальное хозяйство. Да? Главный бухгалтер, я бы. Образованная, да, Хартан? Я бежи, пахта пункта. Коммунальное хозяйство. Да? Все ханда, Шариханда, да? Пожалуйста. Да. Это какая область? Андижанская область. Бо эпсихалх партанитли андать, что? Эпсихандать, что? Анда бу партнерлерден да не. Вообще бизим партнерин а бу лазовой ба азиатлям а мне ич бил болмадым да ким олганына. Ана май тоди лазовой бизнеси партнерчу. Самарканттан кочуп келді де. Значит Самаркандыда түшкенде да бізден екі дене. И а у ЖД вокзалында у тарафада бір партнерчу. Бахчисарая тантаналадан бизнеси ишлерді. Мешесі несіне. Оны білмесі? Ода партнерлерді. Бұларын анам мен бір класты оқыған еділеді, айттыңыз анам. Неіз оның ады, рәметті олды яқында. Оқыңыз анам айтты. Маға айтты олар, Каменкада бар бір қарбы ба. А, Каменкада, вот айтын Каменканы. Мен білмен бар. Вай. Қарбы ба. Не. Лене апан несіне айтын, сізесін қоджасын айтын, азын білмей. Ечкі бірін бақайын. Сен 90 жыл Каменкада не бар, 90 яшына. А бұны қалдырайдан ба? Этот. Не чихаем бульдар. Музеем аптеки мдир я. Линия панси здесь сахда. Ада. Она мукуня и тарзи. Бастси. Линия аптеки лиля заметлю олду да. Обр. Сизин тиезенис. Анда ула байды. Тиезесил. Бидзин тиезес сахалда. Анасын. Ада не дыр я ухан? Линия панси. Йог, линия панси здесь. Музей мапцели не дырята. Ну, анда бір харбаба бар. Ауды хочасы да ухарба. Харта нетлі. Айтылар. Айттыңызды, о, кемеранын не оқын елақ еттіңізді. Наз білмесіз есіз. Лени аптен несін наз білмейдженіз. Лени аптен бір тез есіп, ады да каменка отырым. Ааа. Не дырады ухарым? Урия. Йоқ, урия декен. Женезия көрішік деді да ана. Бұрет, да. Оның қожасын ады не еде? Сағды. Рифат. Ана, Рифат ақа. Оты келі? Белкі. Каменка. Ода партнерлі де бұл адам? Ә. Ана, ауына айтыр, каменка айбыр. Олар 90 қат жашын адылар. Ана, олар білерділер. Оны сіз білесіз, Настапасыз. Егер дан олмадыңыз анда? Анда басынан содан лен ептені. Белый отыр, лен епте? Или каменка, белый отыр, лен епте? Сізде телефон жоқ, да? Бармаймын телефоны. Жоқ, бұл. Оның телефоны. Ол бізім үйеуін, несі ол, МЖ-сінің қызы ол, да? Анда бір адам бар, Мемет. О, келді Геленджиктен. Геленджик. Вот олар екесі. Мейданда мен оларын көрдім. Ну, мен тапарым оны. Оны сіз әбілін, я Лене, Ирамекли, оның қардашы Лиля, врачы еді. Вот оны әркез білірді Каменкая. А оның екі оғылы бар еді, что екі оғылың бірі де Ирамекли олды. Аулен десеңіз тапасыз. Олар яқын оқы отырды бірі. Хартана, сіз білмесіз, өле ұлақ йоқы де көйде. Бізім дүния, дүния, бұл оғызларын бойынына төрей. Ишит менің сөйле сөзілер? Йоқ. Дин білгілері айттырдылер сізге, йоқ? Кім, ананыз? Оғызын бойына отырыр дәрділер. Кім? Мақты қартылар. Не отырый? Дүнияның бір чәкілері бір несе оғызын бойына отырыр дәрділер. О, салланса, зәметілсе не олар дәрділер. Огуз. Огуз салланса. А вот партенит білмесіз, да, недір бұл? Горзуф, Куркулет, Ламбат, Карабах. Білесіз өлі ерлер? Білер, яма,
Ведь он чихтил оплату. Вы партия греческое имя, да? От названия греческого. Хартана да били все сделан. Билиси с Хартана? Греческий. Настал. Шимда это нас, да? Нефри, не дорого. Нефри лерма гора. Почки. Тогда сейчас на почки не дыря, не хрите, да? Пляки ташлар. Пляки ташлар, пляки. Кулюк шарфа. Билиси? Вар бакачана? Бакачана. Билиси с бакачана, не? Лягушка. Авар кулюк шарфа, ящерица, о юлан кибе. Ящерица. Кулюк шарфа, куршофла. А мусаха билиси с недорого? Мусаха. Бельки махсма айтис. Мусаха бу аш. А бу мусаха хабах. Этот бахла. Сон этот. Как дымлама кибе. Мусаха. Ай, яп майсис шимды. Мусаха. Аш уле. Йо, бельмилер да. Улин дигила да. Бахла не не узим башла да я пойду на хабахне. Мухаса дергила, да, по-моему. Меньше мидю. Сис бетмес и черденис. Бекмес. Фулту. Айтнес, да. Салма. Ашлар. Салма. Мили ашлар я пар, ананас я парди сизги. Мили аш я парди. Чебурек я пал. Бурма. На солото. Татло шелярне я пал. Хурабье. Вот буне. Сонда насылар бізде. Хурабие. Хурабиенде я парды. А сізіз хатырласы сөзі хартана? Бұл ана не яқшы білерім. Пысы мен бабам манасы 55-ші сенс кеч, а анам манасы 78-ші елі, мен ұшы... Ну, о насыл не... Ну, не я парди. Айтурмда на блин. Шекел хейхепхан яхшы билет. Хейк яхшы шекел. Айтурмда на зашлад пишлиди. Айтурмда вашлад. Ашын чох эдит. Йо, башка жашлад. Эн не вашлад. Аллада айтурм. Эльва я парди. Эльва я парди. Ери аштарди. Ери аштарди. Алюшке. Йо, алюшке. У мать шорбасы билесіз? Ачылқақ
Bu nenin tavasını yapardı çok yalı boyuyla. Hamsi tavası. Hamsi tavasını. O en birinci aşılar hamsi tavası. А это, этот, белиси соли сезлерн зон. Махара. Вот буш. Не, она на скиерде. Да, не варди. А у Эви назвал балаки, я говорю. Хушах варды. Зыбын. Кердинец. Эвде йохаде урчух. Только мадама схал дебой канан. Эски мадама. Эвельден штен. Дон не деген. Тон. Штанген дон. Тон. Шнюхалдыз, дон не дыр я? Дон. Дон, да. Дон не отлер. Сизге өзен башылар яшар, дян да яқсы? Мен махайм өзен башыла еді. Шайханы пик чоқ еді өзен башыла. Он чу мен тілмас, чо өзен башыла. Олар... Тілі яқын сізге? Башқа, йоқ. Біздің тіл түп тілі башқа жа. Ангарака білесіз не дырды? Білесіз. Йо, білкесіз башқа сізді. Паутина, ангарака. А, йо, она біз не дедік. Это тішімді. Паутина ашын. Асылай. А, бұл тада жұмыртым. Я ба, асылы да... Ольгин Олмаз, я вам бахнем. Паутина это тоже не турлари? Сейчас не имею на то. Фердиша Ашардинес? Фердиша Ашамазинес. Йо? На джи. Орымчек. Орымчек. Йо, ну орымчек айтилер, ама партенит тарахта айтилер дан бір сөзін. Да, он ее ходим чекни, блин, мы на ходим чек. Ходим чек, ходим чек, там башка тата жадный, блин, сыс, не знаю, блин, мисси. Йо, вар. Сизин буйк ламбат коин лафы сизге келіше. Сиз уч партенит дермен кой буйк ламбат бу койлер сизге яхын. А грузов тикаран лафы башка грузовта. Кальчин белиси снедр. Кальчин белиси. Кальчин гигиенисы баяга кальчин. Зон этот. Мест. Местлер. Поти. Фески ерденес? Ким? Балачхлар ерденес? Балачхлар, балабан уфлар. Сіз мектепке варденес? Феснен? Хушах варде? Бахырдан? Яда кумуштен? Епші хушах? Хартана марамаки ерде? Марамаки ерде? Марамасы, ескі марамасы қалды. Қырымдайки марамасы. Mm-hmm. Марама анама дырый, марама. Ау, харай. Ахлап. Дағдан не кеттелердіңіз? Ахлап. Ахлап. Яқшы. Ахлап. Аджалма. Аджалма ясыл джима. Анда каштанлар ашардыңыз. Каштанлар. Кистане. Кистане, кистане. Мушмолла. Мушмолла, вот мушмолла. Ювес.
Шарап япардыңыз? Шарап япмаз. Япмаздыңыз? Сіз, сізің әтіт, молла, молла айылы, ек? Ек, молла елік ама, бен ой, енді рәметлі қадуған әне әрсен етсі, да? Партынетте кім молла айды, дженк вақты бар? Дженк вақты, бір молламыз бар еді, дауыз бейсіна. Ады не дұра ой еде? А бабасы не епарди в койде? Бабамыз не епарди, хат баба не епарди. Курешчи йок еди, йок? Хат баба не епарди в койде, да. Бизм хат бабамыз калхоза ишлер. Ну, бабамыз ишлер. Бабамыз калхоза ишлер. Алсу баба. Башка бир шей япмаз. Дай, бар емпи берни. Улар ханда. Улар шоу. А вот мавиле тантана бар сізге. Сой тигел. Яшын ба? Бір 18-17 яшында, 18 яшында. А, ну, уже яш уладын. Қызлары да, торуңлары да ол. Олар. Йоқ, да? Йоқ, йоқ. Кемендер ол қызыды, значит, біз білмекен де олады, жа қойу қолысылар. Бізе ел, бізе бақымаз олар. Мұна біле аралысты ем, ол мен. Айтым аға, Рустем аға, рәметлі. Ой, Рустем, я да насыл. Ну, бой комбатта яшады. Да, Емірсейін аға. Емірсейін аға. О, айты сізін ақында, Феми Ехарды. Ну, мұнда чоқ келерді. Сон Мамутов, Рустемов. Мамутов ау, не партнетлі. Мамаха, зейті лаканы. Белки. О, сағым, ек? Йоу, сағым. Не еді? Ескі қырымат. Кировский еді? Ескі қырымат. Йоу, сағы зейтілата. О, қачынжи? О, қачынжи, о да 25 елін үшінгі ел омалдыр, е? Да, бізден бір осы. Бәрі-бәрі осы. Бұл өлінге омалды. Мамутовты да оның фамилиясы? Мамутовты да. Олар айтқанды да зейтілата. Абдуляка тантана. А, о, не дед, да? О, Абдуляка, о, хайсынсы? Абдуляка, ёк, это... Дженк Иштракчис. Сабит тантана. Сабит. Сон Аким Азиз тантана. О, он екеде, он екеде некенде. Ниязи тантана. Месджит тантана. Сон, о, айты бір Джафер Сейтваап. А, ола депсе, доғырып. Отмек ташырды партизанларға и өз-өзінің асты, что ли, вот, ли айты, білмесі оны? Шамрат тантана, эзан оқырды. Шамратлы білесіз сізден. Карпасына білесіз недір? Карпасына. Білесіз. Шишкалары. Меше тереге, чам тереге. Сельви, кипарис насыл ожак. Кипарис. Сельви. Сіз хала, да, эти? Сіз хала. Хала, бойкана. Бойкана, хала, тези. Оляда, инге. Изумляйтарах. Даи. Даи. Инге. Апа. Бізе тата йоқ. Вот о. Айтты, кешме бар де. Фурун, фурунлар, харман, копур бар дианда, чохур, оле, эки озен бар ди, добра? Вот, о, это эки, вот дермен койде
Эки озен варды. Аянсу бырсады. Сіз дермен көен білесіз, ёх? Ёх. Анда орта мәлі демек деп. Доғыры? Яда ёх. Вот партынете күчікайу бар, білесіз оны, ёх? Күчікайу, қайда екі? Вар бұ... Аюдаға насыл айтырдыңыз дан? Кастель? Кастель айтырдыңыз. Аюдаға. Вар бұ... Аюдах балабан? А денізде вар бір ифачық күчік айу. Денізге вары денізсіз? Ташылар денізде олыйды. Атымал бар тұрында. Яда өле айтмаз деніз. Өле айтмаз кетті айтмаз. Сон вар адам яшылары мыс такой. Шарха. Білесіз шарха? Шархасы не екен? Шымдан да этот... Таш япайлар. Бурка. А-а-а. Шарха. Анда карьер шархинский. Анда таш япайлар, анда Америка ятрайлар. Сон ол айты вот бұл Мустафа Османов. Ахында. Хуршут Рустемов. Энвер Оча. У айты етмыш хане яшар декойди. Етмыш хане яшар декойди. Аз екен сізді етмыш хане. Вот тантаналар олар ашары мәліде яшар декойди. Тантаналар жоқ айты да. Кечек ағап еді да, но бірден партын кіл бақмай ұнтымшым. Ким? Худамыз. Гульсим апа, ну, 36-й сенеде. 36-й сенеде. Ханда мұнда яшы? Е, мұнда 35-й шыға, мектепчі яшы. Мектепчі яшы, есі? Қалады білмәлді, да. Мектеп, знаете, мектеп? А, бұ, анда, йоғын аша? Е, а, бұл кеткенде аша не күшкенде, айыр мектеп бар. Ескі мектеп, Шуман мектепі. Анда шын, бір екі комната адамлар яша. Йоғын аша, анда? И совсем аша, вниз, вниз, совсем аша. Остановка аша, я китесы, анда. Вот смахау, да, ты так же гульна, Елена, на нас. А, Дангер Чикпарк, ты мы на Индиаху мочите. Ким, да? Этот, пионерский де, вот тут, Богу Смапана, Акаса, Адн Смайляка, Уйгер, всякие значения, все как бы, упрям трассая, вот тут. Пионерский? Насол? Пионерская остановка этот. Мен андакайта, или мендаки. В общем, андан учинчи остановка была, мандан екинчи остановка была. Монетная дейлер она. Мэнда... Эски сарай дегелим? Йо, эски сарай, четвертая пионерская. А бу, не доезжая до эски это сарай... Это не солнечный круг, где? Поликлиника? Нет, поликлиника на Кечисен. Андан кегенде, поликлиника на Кечисен, остановка была. А-а-а. Вот остановка и хаджсына ланы вер. Анда бір бияс эф вар бу остановка янда. Добры? Кирпичный. А остановка ан харшынсында? Эски юг, остановка ан харшынсында. Ну, в общем, Симферопольден кегенде учинчи пионерский. Егрым. Секиз, наверное, сене. Секиз. Анадан бойык туда гальбауэ. 28-ден гальбау. В общем, фамилиясы Меджитов язын. Смайл. Меджитакан оғылы үште. Бұл партнете бар еді Меджитакан. Енді сіз оны білесіз олады. Оны бір қардашы мұнды отырды, бұл да ой екісі сақ қалды. Мұна партнеттен олады бар еді. О адам бекін біледі бір-екі бір шейлер. Бұда қошымша бекін бір шейлер айтар. А сізде келсе бар еді көйде? Келсе? Келсе еді. Ескі келсе? Ёх. А вот Хыдырле солғанда сіз емірта боялар едіңіз? Йоқ, біз емірта бояламақ жоқ. Йоқ едесіз де? Біздер боялар. Не шол, біз де я боялайық да. Ну, бәлкі сізде йоқ. Бәкі мен де ұслар чоқ чолса, ұшты да? Йоқ. Бұл ескіден қалған. Да? Хырқ күн чырақ яқайсыз.
Доғыры? Мезарға барғанда чирақ алыйсыз, ек? Алыр екен, емес білмесім, алыр екен. Алыр екен, мене? Айтыңыз сіз, насыл епардыңыз? Нечін күндіз, ақшам, нечін чирақ алырдыңыз? Чирағы алырдық, күндіз барырдықта біліміз алыға. Чирақ қоярдыр, баш ташларына, яқып қоя, яқып кетердік. Чирақ. То есть кунеш яхай, а сиздан чирах яхай. Да? Чечеклер сачардинис мезарда. Череклер. Ивильда сачардери. Сачардинис мезарда варди сизде череклер. Насыл череклер. Деректер yok idi mezarlıkta. Direkt. Prosta küçük saçkan adamları var. İris çiçekli, iris saçlı. Susam. Susam. Hemen de kırma olgandır. Evet. Evet. Bunları var sana bir de hiç pek kıyım. Хна я пардинис? Боялардинис? Бахча гузель вары делали чечек. Сизнасл афрата айти сисез? Афрата. Сон Ремзия Хартана вар, билим, билисис, йог. О, бу, олы, бу Ридван ага вар да. Он Халиль ага вар да, Халиль ага. Он оғылар вар. Эскендер, Рәметлі, Мемет. Меметні не білерім? А вот Эскендерін хайнанасы Ремзия. Ялпыда шынды яшай. Білмесесін? Йог, ошы не е. Ескендер ханда отырды зуя. Айо, Харасу базарда. Айо, Харасу базарда. Мустафа. Мустафа біз мен ұзотыға дашын, әуленді отырды. Заречінде. Амемет перевалінде отырды. Оларды бір елді біз көчіп келдікті, 87-й елі. Он үшін білерді олар яқшы. А он хайнанасы, значит, не? Батын келді қап. Ой, қайс көйден? Қызылташылы. А, Қызылташылы. Джефер Сейдамет көй. Қызылташылы Шариханы аз еді қалбе. Ну, Қызылташтан ау не, да? Қызылташылар келін келдісе, Қызылташылар олар бар еді. Сіз білесіз, келін хая бар Қызылташта? Бар. А нечін өлі адын қойды олар, келін хая? Келін хая адын нечін қойғанларын білмем. Келін арабанын алып кеткенде, Құшы оғанда, сон келін қала артына қойдылар, анда қатып қалған. Келін құш олды, доғыры? Құш бұ ташға ұрылды. Йоқ? Сапы қазар өзің сасын. Ну, бұ кем алака айтты маға бұ, Саньян? Небе кем ола бұй күнелер білілді оны? Құрғы. Ну, яхшы хартана, машалла. Сізде вот партынетте бар деулі партынеттен? Ну, Абдул Тифук білейік. А башқа кім адамлар? Улі, ну, видны, да, улі. Врачылар нелі, сіздің дайыңызын оғылы кім еді? Врач еді, не еді? Или оқуды медицинский? А, емжемін оғылды, а? А, емі білмейді. Ады насыл? Врач еді, Ридван. Сен проблема бұл неде оқыды. Тантана? Йо. Тантана. А, Тантана, е, Тантана екен. Тантана Ридван. О, не оқырды. Врачай, сон ішледі ол? Ішледі, жүрген. Госпиталь ішлеген, да, врач? Госпиталь ішледі.
Сон өлінді без вестіп. Ханда. Болушын. Германияда, яда? Йоқ, мұнда совет несіне. Өлінді қайтып келмеді, да? Сізде дженке кетті ма сізін? Кем? Ана емресі кетті, дан кем? Сізден қоландадан дженке кетті, оны айтын. Дайымлар кетті. Да, епсі қайнақ. Бір да қайтмады да, айтын айтылады. Адыларын айтын. Е. Нафе қан бабасы? Нафе Мұстапа. Е. Сондан Нафе Елиша. Нафе Мидат. Елиша, да? Елиша. Сондан? Нафе Мидат. Нафе Мидат. О, фамилия, да, Мидат? Е, Нафе. Йо, Нафе фамилиялары қалба, е? Фамилиялары Нафи екен, адылары Медат, Мелиша. А Мустафа? Мустафа. Фамилия насы? О да Нафи? О да Нафи екен. Епсі Нафилер екен. Хатанасын баллары. Олар епсі қайтмады олыштан. Бірі да қайтмады. Дан кем? Емжелерден только Ридван, башқа йоқ? Емжемізден Ридван. Ну, этот, бельки, колхоз рейс, бельмен, ким эти партнерите, я, да. Лады плюсыз? Белерзи, мы уларем, а атлары ахмараш, сатаяне. Атларын да А вот сургунлюк ахында хартана айти, им, да? Не, сургунлюк ахына айтсын, сургунлюк. Сизын партнеритен алдылар? Не, вот назы алдылар сургунлюк ахын айтын. Аз алдылар. Гече келдилер алдылар işte. 15 минут ұстап келді. Машиналарға қойдылар, алдыла кетті. Сізін алдыңыз бір шелер? Хоран, өле? Бір шей алғанымыз жоқ. Хоран алған жоқ бұл қана, оқыды да Хоран. Хоран бар еді де бұл қана. Хоранның не дейді, Хоранның не дейді? Ескі сауытлар, йок, фото. Ескі сауытларымыз бар еді, жағайдам ақ, бірісін алғанымыз. Фото алмады? Йо, фотографиялар мұнда ескі қалды бізе? Мұнда бар? Сізе? Білмем, дәршін бар ма, йок, ма. Сон сізін ауыстаға кетірділі? Йок, ауыстаға кетірділі. Ана сол Айпетр дейін? Жәріз Айпетр. Бақшысарая? Сурен? Сурен. Суренден анда поезда қойдылар, ондан кетті. Йоғда бір кімсе өлмеді сізін Хорантадан? Йоқ. Йоқ? А анда ханда түшкен ерде? Анда өлде анамыз өлде. Ананы солды? Ну, кеш, 78-й йыл. А. А вот бұл йылары 44-45 йылары өлді ма сізін Хорантадан? Хатанамыз өлді. Насыл ғады оны? Ады насыл хатанан? Қайдыма хатана дәрділер. Нафер қарабамыз. Хатана еді. Сіз Хорантада қач бала? Алты. Хорантада қач бала едік, біз алты дене бала едік. А не олды сізін, от түшкен ерде не яптылар сізінен, не айттылар сізге? Айтсынлар, шай айтқанлары ек. Нас неттілер, қаршыладылар. Нас үшін еттілер. Қаршыны бұрын, дескі неледен. Ачылық башлады ма, ек? Хастаханеге түшмеді бір кемесе? Хастаханеге? Түшті. Но анда өлді ма, йоқ? Йоқ, анда өлмеді. Өлмеді? Ну вот бұл Шарихана адамлар келді. Чоқ өлді ма? Я да өлі? Чоқ өлді. Ярысы? Mm.
Siz... Eski fotoğrafiyadan Uriye Çeziyen Karasan, Uriye Nafi. Onun familiyası Nafi idi. Kırımsızki fotoğrafi. Çeziyesi. Son siz her ay vardınız komendatka. А кем сидите, комендант? Казанский татарный. Да? Казанский татарный. О, сизин. Ну, ле, ярамай этерди сизге? Ярамай был вагона чыксах, ерек сечек чыхардар, аблау чыхардар, алып берп ханат қоярдар. Yaramay vaxtları çox oldu. Son siz Axayğa çıxdınız? Kaçıncı yıl var? Mən də Xırım Axayğa çıxdım. Nasıl? Ha, Xırımda çıxdı. Maşallah. No, hepsi yaxşı oldu son. No? Yox. Балары бар, йок? Йок, да, кусасы йок, поэтому племянники сутынеют. О, айрылда, он енді хайға бармады, бойткан ахардашыларын, эпсіне ахайға берді, эвлендерді, өзі... Машалла, хатана. Эпсіне көтерді деген келді. Эм бұйығы еді, да бойканам не кегенде, олар халғаны ексі, өзлерінің қорандасы еді. Бұ анам, екі дәне оғылан хардашы, дүрт дәнесі бойканам не келді. Олар ексенде өзің қорандасы. А мұнда қачыншы жылы бар келді? Мұнда 92 жылы келдізді. Бір 91-де келдізді. Мұнда 92 келді. Бұл топыраққа? Е, бұл топыраққа. А 91 жылы қардашы елмен отырды Поляная. Бұл сіз ярдым әкіңіз бұл әвін? Жоқ, бұл әвінің мен бір қардашым Россия отыры. Оның әві деп. О алды теземі мұнда да. А бұл әвілені ясады отырсын деп, өзлерден деп көчежек олырлы қызмет олса. Россиядан, да? Орен Гоянды ешелді. Ахайденмен көйлі бабасы. Тоже участник войны, әуленне ол... Сақ? Сақ? Сақ деген, ел құшыда метлі ол 90-х ешелді. Ау айтқаны үшін мұна бұл... Айттық та Каменкая, ана олар бізім күйеуіміздің несі олыр. МЧ-сінің қызлары олыр. Ау Харбабада бұл МЧ-сінің Тезесі ол үшті, қызының тезесі. Аналары сой еді, бабалары күйеуімізді сой, аналары мұнда сой. Ау үшті, Рифат Ака е? Каменка е, Рифат Ака. 90-ға чашнады бұл адам, партнерлі. А бұл адам Урие деген қал бұл қарынады, ұнұттым неді бұл қарынады. А сіз бұл телефон алып, ну, Каменкада тапарсыз Рифат Ака? Рифат Ака-ның телефонын тапып олмам, но, этот, если қалдысаңыз телефонын, Анда нелерден сорамақ мүмкін екен Лене апаларының телефонларын. Бізім әліде мекебір кімсадан олардан. Партизан ұлға бір кімсе сізден бармады қорантады? Жоқ. Ну, яқшы қартына сауымыз.